Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimek, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Leksyon. Kakaiso na nga anak daloring, kan Pepe ni Mona. Saanen ang mabalin nga agsikugpay ni Loring, gaputa napagkad iti salon at na. Agpadaan na singpet, dagiti agasawa, ngamsungani ti ugali, ti kakaisuna, nga anak da, ani Mona. Malaksid analuko, naulbod, kan nalaingpay nga agrason, no adda ti maibagakan kwa na. Iti maysa nga aldaw, kat. Mona, anak ko. Ako kusam amin ang dagiti murang mo, takuyugan nak nga aglaba iji karayan. Sabado mo't ita, awan ti sarak mo iji pagadalan. Anyamot tan. Imbis agundaway ko kumamot ti makiayayam kadagiti kagayam ko. Ne, saan tamot nga agmalmalam nga aglaba ah? Di makiayayam ka kadakwada, apaman amalpasta nga aglaba. Diyak kaya ti kasta nanang. No kaya tiyo, uray saan yun alabaan dagiti badok. Siyak tulatan ti aglaba iti murang ko. Nene, Mona! Sa dino ti papanam! Mona! Ay, anya lakit din ti anak mi ka ni Pepe. Kimaro man ti kinaloko na. Una yun aya. Pepe, anak ka, si kapay lang ti makamo iti talon, ah. Diyak makasurot kan ka. Tada basit tarimanot dito balay mi iti day dinanang mau. Ket tulungan kayo na, tatang. Ay na, kabaylakon anak ka. Di talon ti asikaswam. Tasayang mat no sana mataray pato dagiti mola. Kung ayaw matabasit lang titarimaanan nyo dito yung balayo, sana ya. O di sigurado ang mabit lang ang matarimaan day ta. Tulungan kayo pa sakto mapan iti talon. Ala, si kaman lang ti makaamo anak ka. Agpilit kamot nga may. Saan kayo ang mabalin na baybayaan, tatang? Kabaylak pa'y matkit anak ka. Napigsaak pa'y. Kapti nga abanlawan dagiti linaba. Tak mga kaawid ako. Ay, napudutan ti darang ti init. No kinaduan nak ko man ni Mona dito alis to ko matitabaho. Nang saan mo't ngamin? So akapilitan nga agmay sak nga agaramid iti amin. Mamaling, agmay-maysa kayo? Ne, si kamot gayam nonoy. Wan barok, tadinak mo't ngamin kinuyog ni Mona. Agiban-banlaw kayong salaangan, nana? Wan, idabdaras ko nga rod, tani. Napudutan ti darang ti init. Pinasayat, nana. Tulungan kayon. Tapno na dardaras ang mairing pasyo ti aglaba. Apay ayakas ta ka muna, anak ko. Apay ayamanan. Ne, si kapay ti masuno na sumungbat. Anya kamutan mo na, anak ko. Apay akas ta ka, ket kanayon memet nga ibilin ken ka, arumbang lang agbalin ka anatulnog kan nasingpait. Nagadungay bagbagayo, makapasurot. Ay, aglablabas ka na mo na. Sana na husto day tajar mo. Di ka lang matulad dagiti padam nga ubing. Kas kininonoy. Ammom ka di nga isupayin tinang tulong kininanang mo ang naglabay di karayan. Takas ano? Awan ka ngamin. Ammumat nga da sakit ni nanang mo. Ngamanyat inararamid mo. Makapasuron kayo. Ita kayo manlangan. Huh. Kanayon da kauntan. Muna apaw. Ada kamot gayam. Mabalin ka diya dito yak pay lang, lolo. Diyak kaya ti Chibalay. Ne, apa yan? Basta diyak kaya ti Chibalay, lolo. Ungat ngamin nga ungat kanyak dananang kantatang. Apaw, saan da ka nga ung-ungtan? Bagbagaan da ka laeng. No maminsan nga minggat natangkin ti ulaw. Nasukir ka. Nalaing ka nga agrasawn. Ha? Pagrebengan dagiti dadakkel mau, timang bagbagakan ka. Tapno dumakkel ka, anasaya at atao. May sa kayo pa'y, lolo. Panawan kayo manlangan dito'y makapasuron kayo. Pepe, awan pala ang ni Mona. Baybayam.
Saan tama pansapulan? Nas ka na maikan iti leksyon ti anak ta. Ha? Pepe, anya ka kadi? Sa nga pulo kat dwala ang titawan ni Mona nga anak ta. Amano anya ti mapasamak kan kuana no saan ta sa pulan. Jacket nga dada ka sa mapasamak iti anak ta. Pangaasim, kasapulom kuma ti anak ta. Salino ti papanam mo na. Awan bibiyang mo. Ala, kunay matanti kas taasaom. Anya ti mapaspasamak kan kaaya. Awan nga ro ti bibiyang mo. Amom ka di asika ti may sarason no apay a kinaungatnak ni tatang ko. Agin tutulong ka ngamen. Anya nga ti basol kumit. Kanapay anak ko na mga gintutulong ak. Talaga mat ngamen. Nagpakalaing kakit tinanang tulong ka ni nanang ko, idi naglaba ichikarayan. Iso aday jay, inkumparanak ni tatang ko kan ka. Tita ka man langan, masurunak kan ka. Agin sisingpat ka naging gagagat ka. Imay itay dito ni Mona. Kung na nga umyan ka no kumaditaw, tanasakit tinakam na nga ung tanyaw. Tatang, Pinagbagaak ngam nakagura kanyak japaw. anya? Day tatagpay so Pepe. Kalpasan na pimanawan. Tiamok akit nagawid ang iji balayaw. Saan mo tatang? Awan ije balay. Madandanagan nga rodan ni Loring. Iso asap sa pulak ti anak mi. Ay sos, napananan ngay. Diyan mo tatang. Iso anas ka na sa pulak ti anak mi. Tamangan mo niya ti mapasamak kan kuana. Ala, sa dino nga tanday ti a lugar. Diyak matan na pupuotan na nakadano nak ditoy. Ay, kabakiran matanday toy. Ala, diyak kabisado da ito'y a lugar. Kasano ang makasubliak iti lugar mi. No diyak amo ti dalan ko. Mapukpukaw ka kadi? Sino ka? Apay akalat nga dakay ti sangok? Saanan ang napatagday ta? Ti damdama ka, ti sumbatang. Mapukpukaw ka kadi? Uwan. Diyak matinam mo ti dalan ko ngang subli. No kasta nga ron. Umay ka. Sumurot ka kanyak. Umay kan. Pepe, makalawasan nga awan ni Mona nga anak ta. Loring, No naisagmak man ti anak ta. Uray bangkay nala kumati masarakan ta. Kaya't ko sa pulan ta ti anak ta. Pangaasim ko ma. ikagkagumaak day ta, Loring. Adu kami amang sapsapol iti anak ta. Uray no nasukir ka natangkan ti ulo ni Mona. Ipatpatag ko ti kakaiso na nga anak ta, Pepe. Isa pangaasim. Sa pulam ko man ni Mona. Sa pulam ti anak ta. Anya lugar da itoy. Kan asino dagiti ubing nga gas-asog. Apay anjak ida makita. Isuda dagiti sukir kan natangken ti ulo nga ubing akas kan ka. Kat ditay, ti pakairamanam. Nagbaliw ti lang akan timag mo. Nagbalin ka na nalaad a bruha. Daytoy ti pudno alanga. Kakasi tinakunakon. Ditoy ti pakairamanam apag naudan iti agnanayon. Gaputan na alas ti ugalay. Saan? Saan ko ang kayak ditoy? Ikarik, agbalbaliw akon. Saan akon nga agbalin na nasukir? Kaya't ko ti makasubli. Napapat ganda ka dagiti nagandakan ka. Adanam namam abakapanaw iti daytoy a lugar. Ngam no saan da ka patpatgan. Gapoy ti kinaalas ti ugalim.
Ang talinaad kan ditoy. Aginggat ingana. Loreng, anak ko. Tatang, kailiw kun ti anak ko. Ipatpatag ko launay ti anak ko. Di ka agdanag, Loreng. Saan nga agsarsar ng dapepe amang sapsapol it anak yo? Barang masarakan damot lang animo na. Tatang, patpat kakunay ti anak mi. Nga uray no nasukir, kanatangkan ti ulo na. Kaya't ko ang makasublitin dan nami ti anak ko. Loreng, anak ko. Kayat ko pa yan asyaklangan ti mapukaw. Basta sana ti anak ko. Amog, at dapay gundaway nang agbaliw. Ipatpatag ko ti anak ko, tatang. Ipatpatag ko. Panagkunak, nakaadayo ako ni ti dayjay a lugar. Jak nga may nanmangag ti panagasog dagiti adayjay. Ay, Diyos ko! Pagkawanin na ko, ma. Diyan ako nagbalin na sukir. Patpat-gagdananang kantatang ko. Maamiris ko itang tibidot ko. Iswatulungan na ko, ma. Diyos ko. Sapay la ko, mata. Makasubli ako ni tiden na dagiti dadakkel ko. Pagkaak, Jibruha! Iso tinangag ko. Awanan. Kalata nagpukaw. Anya nga dati kaya ta sa wanday jay. Mona, anak ko! Mona! Sabihin tayan mo! Ni tatang ko day jay. Tatang! Adak ditoy! Tulungan na! Makalawas sa nagpukawak, nanang? Wen, anak ko, sinapsapul da ka. Ay, damok, may salangal daw. Makalawas, anak ko. Iso ang nalaos ti danag mi ka ni tatang mo. Ngamin, uray no nasukir ka, patpat ganda ka unay. Amok nga ipatpatagdak, nanang. Katipang matagyo ti makagapo. No apay anasarakak matlaang ti dalan nga agsubli iti denayo. Anak ko, Pakawanindak, nanang. Namiris kon ti biddot ko. Kat na leksyon akon. Iso nga ikarik. Saan akon nga agbalin anasukir. Agbalbaliw akon, nanang. Nakaro ti panagyaman ni Mona, iti karkar na anapasamak kankwana ubing. Ngam nalaos ti panagyaman na iti Diyos, gaputaam muna nga iso ti kang runaan anang tulong kankwana, iti panawan ti panagpukaw na. Manipod nga rod idin, nagbalinan anasingpet ken natulnog nga ubing ni Mona. Gapo ta nagbalinan eleksyon kankwana ti kapadasan na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kaya't kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.